Apay nagpada kayo ni Lolong nga ibagayo nga dabi ngayo. Nagbanugan ni Tom Dayjay. Saan kat apagbibingayan tayo? Di mo ko na nabukoda, mami. Diyak kaya titonada ti saom si Kalisa. Kan aguray ka. Ada na kaibaga, akanayon da kakano amakita iji parke. Di ka kadi agad adal? Nakaibaga mo titidayta kada kayo? Ada na kaibaga kanyak. Kan saan agaputa na anos ni Tom kat gundawayang matan ti kinasingpat na. Da kayo matipagdawdawatak Saan nga iso? Saan nga agipaw-paw iti kwarta tapno adda pagbulakbul mo? Pagadal mo ti daduma. Kat, naka-enroll akmet. Kat saan agaputa naka-enroll ka kat huston? Ipasnak mo mo't ati agadal tapno makapasa ka. Kanayon ko ang makita dali sa Confetti Park. Saan da nga tanga agad adal? Ada na kay danon kini Tita Mara, akanayon da kano iti park. Diyak mo, nusumsumrek daw ano saan. Kasano ang makaripaso da? Ni ujemat parke akanayon ti ayanda. Masapul ang mapalagi panda. Tapno saan asayang ti aldaw nga glabas. Idanon mo kadi ka ni Tita Mara ti amin? Kasano nga ta? No saan ko nga idanon? Kasano ang mapalagipan iti mading aramid na? Ket, anya nga rod iti ati aramidam. Diyak nga rod mo. Idanon ko nga ta, wano saan? Ada ka di kayat mo nga ibagaan Itay pa anadlaw ko akas la maikulkulang ka. Kwa nga min tita. Saan ko kaya tapadaksan ni Lisa? Kayat ko amapan kayo ijay parke. Takitain nyo nupod no tinaydanon kanya. Anya tinaidanon kan ka, anak? Kanayon da kano ijay tita. Sayang lang amin ti panagadal na. Nupod no man tindanon da kanya. Bayam, tamapanak tuman nga agpaiso iti dayja a parke. Sapay la kumata saan nga agpaiso tita? Among, saan laeng asika tinakaibaga anak? Adda pay sa bali anang idanon kanya. Indanon mo kadi kini Tita Mara ti aramid dalisa? Diyak matan nalapdan edi. Naibagak matan. May mayat no idanon mo. Tapno agbaliw. Kat ipasnakdan ti panagadal da. Nungay nga tamamuan na asyak tinangidanon kat kagura na. Ngam no baybayan iti mading aramid na. Ad-adda nga awan tinasaya at amasakbayan na. Uwan matkit di Saan apa nang padakas kinkwana? No di kat tulungan. Tapno malawlawagan tinakulaapan na panunot na. Ana. At ako makidawagkan ka numabalin. Anya ka di dayta? Mabalin ka di apagbalinan ta titunggal may sang inspirasyon ta, iti panagadal ta. Inspirasyon ko nam? Mayata kiti dayta ka panunutam. Basta agtinulong ta. No adda narigat kadagiti subjects ta. Ay kunak no saan asika itayan, Mara. Italang ang makitak na itakawis mo. Di ka pa'y nabigbeg. Mapanak namin ita iji parke nanang. Talaga nga inggagarak da ito'y akawis ko. Ay tapno di na ka mabigbig ni Lisa no adayo ka pa'y laang. Alay, ingkakitaan. Nupod no, tinaidanon ka data. Kasano nga tanupod no nanang? Anya nga iti aramidak? Ay saan mo nga ikan iti kwarta na? Tapno awan pagbulakbol na. Wan sang hagpaiso. No awan kwarta na, awan pagbulakbol na. Agpada ka itid mo kadakwada kan ni Ana. Ni Ana kat pawpawitan ti amana nanang. Saan adumaw dawat kanya? Nadlaw mo ka di? Akan na yun nga agkuy-kuyog da edi kan Ana? Wan nga rod. Iso nga agi mo nak. No nga ta siyak ti kakuyog na. Agimon ka nga tamat?
Uray asino ti kakuyog na. Talagang agi mo nak. Ay, nagswertiket din day dyan nga ana. No iso ti makatagik kwa ka ni Eddie. Masa pula saan nga agbalegi. Huh. Anya nga'y taramidan ta. Yawag ko man kit di ka ni Tito Tom. Ibaga, amaki boyfriend lang ter aramidan ti anak na. Mayat sang agpaiso. Tapno dinan ipauitan iti allowance na. Hininsamit mara di limabas itay ditaoy. Wen lakay. Mapan nakitaan no adamanan ni Lisa ije parkay. Apay kumanuad da ijay. Mapan kadimot agpasar ni Maray je parke. Ay, saan ka met anabartek ti kunak? Ang apay adi ka makaamires. Ah, Agad adal ni Lisa. Ang kanayon da makita ije parkay. sa dino ka no aparkay. Hamangan mat no parkiti pagadalan da. Ay, una yan. Malagip ko kat nga rod idi ubing tayaw. Imbes nga ingka agiskwela, mapan ka ijay kabayabasan. Ijay mon aging ga iti panagaawed. Just kay. Uwin ata, ije classroom ko tawan bayabas. Sinalbag ka alaklakayan. No di na kumainala iti kunada asantong paspasan. Adayo kuma anagasawa ta. Dandanin ti examen tayo. Ngamjak pa'y na ipasadagit imbaga ni Sir a project tayo. Nagpadaraan tan Late ka nun. Nagrigat mo't ngamin ti ipapaaramid da. Huwag nga rod. Itayak pa'y dito likodan nyo. Nangag ko ti saritaan nyo adwa. Ha? Mami? Ay? Ada ka dita? Apay nga da kayo diti parke. Saan ka di arumba nga iji pagadalan ti ayan nyo? Kan anya jay kunayo adiyo pa'y na isubmit? Kwa. Report me, Mami. Saan ko nga amo tiramida ki dyan? No saan mo nga amo? Apay adi ka nagpaisuro. Ada ka kit din dito'y park? Ala, agawin tan. Darasam! May kan! Di nakikuyod, Mami. Di nakikuyod. Amok ti kinalain mo agpambar. Ijay tabalay ng agsarita. Itatadatan diti balay. Agpalawag ka man, no apay akanayon da ka makita ije parke. Saan ka kadi nga agad adal? Ay, nagrigat mo't ngamin dagiti ipapaaramid da, Mami. Diyak masurutan. Matulungan da kaaya dagiti aglabas a makita ije parke. Inka gumaamlat ta kumaa nga inaramid. Makapa-stress mat ngamin. Iso amapan kami ka ni Fe, ijay parke, nga agpalabas iti oras. Anya nga iti isurat mo iti test paper mo, inton examen nyo? I-drawing mo dagiti makitkita ije parke? Sorry, Mami. Numadanon ti semestral break kat di ka makapasa. Jack amon asawan. Hello, Dad. Imbag na nakawag ka manan. Madama ti ripasok, tadandan iti examen mi. Domingo ita. Di ka kadirumuar? Nakimisa akon itay bigat, Dad. Ag-review ak nga agmalmalam ita, tayton Lunes ti test mi. Lalaingam nga ro anak, ha? Sapay kumanta na nga to ti maalam iti test yo. Ikagumaak, Dad. Sayang amin ti panagbayad ko no saan nga to ti maalak. Pauitan kayo tumanan iti kwartayo, anak ko. Adapay matkwartak, Dad. Indulin ko ngamin ti sobra ti impaw ityo. Sige nga ro anak. Agtrabaho kami. Bye-bye. Bye, Dad. Ingat. Daytoy kadi ti allowance ko, Mami. Pagpletem laang mat. Amangan no aramatom tumanan amapan agbulakbol no nayunak pay dayta. Anya nga ti ka nag-iji pagadalan. Apay adi mo tulado ni Ana nga agbalbalon. Agbalon kamot ata damot makanditoy. Jay lamang karga iti pagbalunam ti aramidem. Nakaluton ni Ana. Anya mo ti kastuyan. Adakot pagbalunan iti bagkon. Sapay dumayamudom ka. Sursuruam ti agbalon ako nakmanan.
Agbalon tupay ni Ana. Si kakit din ti saan? Ninsamot mamim tinangidanon ka ni mami akanayon ta ijay parke. Masurunak pa kit din Ta nagbasti ti inted na kwarta. Oray siya nga rod. Imbagada kit din nga agbalo na. Katuyo laang matisindami itay bigat. Day dagat mangan iti balon iti pagadalanan. Imbes nga iti kantin ko mati pangananta. Masurunak ka talaga. Pagpletek lang tinted da. Kasama ti mami. Pagpitik lang matinted na. Ay, Lisa. Ado ka di tinasong batam iti test tayo? Saan nga, Rod? Ado ti blanco iti test papers ko. Ay, agpadatan Blanco ti bulsata. Awan kwartata. Blanco pa iti test papers ta. Tawan na isurat ta. Madamati day ang nangaglutluto. Madlaw ang naragsak ti loka. Anya ka di tilot-lutom, anak. Aglutluto ak manikibulalo, tita. Kasta ka di. Mana. Naragsak takit din nga agsarsarita. Idinto, ta pinagungong tanak ni mami. Idi nakita ng ichi parke. Kakit di Suron kon. Masapol ang mabalis ko day tang ana. Mapanag ijiruar, taawagak ni Tito Tom. Apok, anya ka di ti aramidem di ruar. Kasangsangpet mo manipod ijay pagadalan. Ang rimwar ka manan. Umayak laag paangin. Taadadyak kaya't makita di taunag, Lola. Day, anya ko matisaan mo akayat makita di taunag ti balayo. Saan yun nga muan? Basta adadyak kaya't makita di taunag. Alaman nga rod, taumunagak. Masaksak kita anak iti nakitak amayat a panagsarsarita damami kan iti dayjay nga ana. Awagak kit din ni Tito Tom. Anya ka diti imbaga ni Lisa, adi na kayat makita diti unag ti balayo. Ne, anya ko mati di na kaya ta makita. Kat saan pa'y mo't nga imunag diti balay, nanang? Day, adamot di taruar masursurod. Anyaman nga dan tinaknakan na, tatiman la ibagbaganan. Anya ti araramiden nyo, aya, itay si Magpet. Amangan no itay aglutluto ni Ana, nanang. Ay, anya ngay nga rudjay imbaga na, adi na kayat anakita na. Inggaraw naman nga tan ati ugali na at tila maibagbagana. Umay tumot lamang ang dayjay, numabisin. Naimbagta sinong bata nyo ti awag ko, Tito. Oh, itaman pa ngay mawag kali sa anak. Anda ka di importante ni Bagam? Kuha nga min, Tito. Mayat kayo ka di ang makirelasyon ni Ana iti lalaki, Tito? Anya? Makirelasyon ko nam? Wan, Tito. Ada nga min kanayon akakuyog na. Ada laki di relasyon da. Masiguradong ka ni dayta? Naasitig da nga min iti tunggal maysa, Tito. Anya ka diti imbagam ka ni Lolam, adi mo kaya't makita diti unag ti balay. Diyak kaya tagyan diti unag, itay. Tanasalimuot, mami. Rimwarak, tanagpariirak ijay. Ala, ingkan aggaot tamangan tayon, nakaluton ni Ana. Si kanto mo ti aginaw, numalpas tayo amangan. Apay ka di amadlaw ko, kat. Kay kayat yun ni Ana, ngam iti siyak nga anak yu, mami. Siyak ti anak yu. Saan kat nga iso? Naimbaga panawin kada kayo amin nga agdengdengeg iti daytoy a podcast. Sa dinuman asuli ti lubong ti ayanyo ita. Ita nga aldaw, addaan tayo iti maysa,
anauneg kinapasnek apan ng amiris iti maysa. Anapateg apasamak manipud iti maysa. A klasiko a drama iti radyo. Kadagiti dimakkel a dumngeg iti radyo. Nangruna kadagiti probinsya. Amutayo ati drama iti radyo. Ket saan laeng a basta pang palipas oras. Daytoy ket sarming ti pudno a biag. Mangipakita kadagiti riribuk iti uneg ti pamilya. Dagiti dakes na ugali. Amang dadael iti nasayaat a relasyon. Ken dagiti adal a rumbeng a siputan ti tunggal maysa. Ti obra at amingen tayo ita, ket naisurat manipud iti panirigan ti maysa, analaing a manurat ani Steph Mero. Ken indirehe ti masirib ani Virgie Paklay. Daytoy a drama ket inyeg kada tayo ti MPBC, Drama Production Center, babaen iti estasyon a DZWT-5, Agatos a 40. Babaen iti daytoy nga istorya, ukagen tayo dagiti narikot a paset ti isip ti maysa. A tao nga ininut a karkaraten ti kinaapal, kinasadot, ken kinaluho. No amirisen tayo, anaigi ti rugi ti istorya. Dumanon tayo iti maysa nga eksena idiay parke. Nadayag ti init, oras ti klase. Nyem imbes a nakatugaw iti unig ti siled pagadalan, ken dumgeg iti manursuro, adadalisa ken edi, asitutugaw iti sirok ti kayo. Agkaan ayan ayat da. No kitain, kaslamay sa laeng agagangay a panagdati ti agtutubo, nyem no ukagen ti pudno a sitwasyon, may sa daytoy analawag a panagbulakbol. Panangilaksid iti obligasyon, akas maysa nga estudyante. Iti panagsasarita da, madlawa makarik na ti panagdanag ni Eddie. Di na magnaken ni Liza, no pudno kadi nga adadagiti gundaway, amakitkita ken tiliwen ni dati mami ni Liza sa diay parke. Imbes a mabuteng wenno makonsyensya, pinagtalinayd ni Liza ti kinatangsit na. Sinong bata na akanayon, dakanumet sa diay ket awan ti dakes a mapasamak. Daytoy a kababalin ni Liza, ket maysa a senyal ti kinamanagin kukuna. Saan na atayat na aminen ati inaramid na ket madi. Ipalpalawag na ken ni Eddie arumbeng. Kumanga isuda ket agbalin nga inspirasyon ti tunggal maysa. Aniyan a kinabalusingsing ti isip. Us-usarena ti balikas na inspirasyon, tapno kaluban ti pudno a kinasadut na. Iti pudno a biyag. No ti maysa a tao ket pudno nga inspirasyon. Parigtaen na ti gayam na, wenno kay lalaan na asumrek iti klase. Tapno gumawat iti nasayat a masakbayan. Nyem para ka ni Liza. Ti panagdate da iday, parke ken ti panang baybay a, iti panagadaldal na isu ti makunana a suporta. Bayat ti panagpaparanggarang day ti parke, kellaat adimteng ti maysa a figura, amang burak iti parbo a kalibutan da, ti mami ni Liza. Dita anang rugi ti napalalo atensyon. Saan aninamnaman ni Liza a matiliw isunay ti akto? Si sasangwan ida a dinanun ti inana. Iimaginen tayo tirik na ti maysa nga ina, a nagbanog, nagpuyat, ken nagrigat anang ged tapno laeng maited, ti kasapulan ti anak na iti panagadal. Ket kalpasana, makita na laeng ti anak na anakatugaw idi ay parke. Makipagistorya iti no asino a lalaki. Iti oras arumbeng nga agsursuro isuna. Nadanon ti mami na ti patingga ti pasensyana. Pinarangaan na iday ti binig a kinapudno. Tinipag na ti kinatangsit ni Lisa. Ken dinagdag na no apay nga adada sa diyay, imbes nga adada idiyay pagadalan. Iti baet ti kayaat a panakatiliw. Nagpadaspay a nagparbo ni Lisa. Imbaga na a madamadakano a manggararamid iti maysa a proyekto. Maysa a report a rumbeng ay sumite. Niem saan a maag ti inana. Amoda ti ayamuom ti panagulbot.
Amo na unay dagiti palusot, ken pambar ti anak na. Awan dua-dua, ginuyot ti inana ni Liza, tapno isubli idiyay balayda. Daytoy nga eksena ket san laeng amay papan iti panakatiliw. May papan daytoy iti napalalo, apan nakabayin ti inagapu iti kinasubig ti anak na. Ti panakaguyod ni Liza manipud, iti parke agturong iti balayda. Ket maysa a pisikal a panakaibabayin nga amona, iti unig-unig na amay kariking kuana. Idi nakadanon da iti balay, saan na nagsardeng ti panangungit ti inana. Linuktan ti mami na ti maysa a napatig nga isyu. Ti estado ti panagadal ni Liza. Dita na iparangarang abayat ti panagbulakbol ni Liza. Ado dagiti blanco a paset ti test papers wenno eksamen na. Iti laksyit ti pannakaypay ti amin nagkasapulan na. Awan pulos ti naisurat iti papel na. Pima na magastos ti pamilya na. Awan met ti subalit a naimbag agradona. Ti nakasangpay, imbes nga agbababawi ni Liza, ken mangikari a mamatpati, ken agadal a nalaing. Imbaga na laing a nagrigat, dagiti isurat na. Ken adu unay ti ipaparamid, dagiti manursuro. Daytoy a klase ti depensa, wenno panagpambar ket maysa, a psikolohikal a mekanismo, dagiti tao asan, a makabael a mangaku, kadagiti kamalida. Ibasol na iti sistema, ibasol na iti kinadu ti trabaho, ibasol na iti stress. Tapno laing maykat ti pabasol ken kuana. Niem na laing ti inana, anang pababa iti tangsit na, indagadag na amas nalaklaka, ken nasaysayaat no idrawing na laing dagiti makitkita na iday parke. Taday talaing met ti inat atupag na. Nakasaksakit asasao, niem nasken ang mga geg ni Liza. Dita an napasamak ti maysa, kadagiti karikutan a paset ti pamilya. Ti panangikumpara. Gapu iti gura, ken pan nakadismaya ti mami na, inyalis na ti usapan iti maysa a tao a nasayaat ti araramidena. Ni Ana. Ni Ana ket sabali a bumalay wen no kabagian. Akanayon a may karkarigatan a mangipakita iti nasayaat a galad. Dinakamat ti mami ni Liza ani Ana, ket nagaget nga agadal, saan nga agbulakbol, ken amamona na ilalain ti kwarta ti pamilyana. Nagaramat ti inana ti maysa, analawag a pagrukodan, ti panagbalon. Imbaga ti inana ani Ana, ket nakasagan a nasapa, agluto, ken mangisagana iti bukod na, abalon tapno saan nga agastos iday kantina ti pagadalan. Daytoy a panagbalon, ket saan laeng a simple nga aramid. Daytoy, ket mangisimbolo iti kinapakumbaba, kinasirib iti panagbudget, ken panangapresyar, iti banog dagiti nataengan. Niem aniya ti reaksyon ni Liza, paspasamak a narurod. Kaduana ti panangaret nyet ken kinarungsot. Kinaapal ti kelat a simbrek iti pusona. Ayus ti isip na, amang anabilbilib ti inana ken ni Ana. Gapu taamo na iti bagina amadi ti araramiden na, imbes atularan na ni Ana, gura tinarik na ken kuana. Iti panangamiris tayo iti daytoy a sitwasyon, ti panangikumpara tinagana kadagiti ubing, nupay ada na imbaga gagem na tapno agbalin ko maawadan, masansan amang pataud iti dakel aderep wenno ibubusor. Saan na kinita ni Liza at iimbag ti inana ket tapno agbalin a nasayaat a tao. Ti makita na laeng ket maysa a dakes na ukom ani Ana ket nasaysayaat niyam isuna. Dita amang rugi a rumusing ti madi a panggep iti isip ni Liza. Ti kinaluho ni Liza, ti kinakayat na nga awan met ti pulos pakabuklan na nga kwarta, ket mangiduron ken kuana ang mga ramid iti dakes. Kapasamakpay lang ti panangunget, napanadagos ni Liza iti sumaganad a dakes na aramid na, ti panagulbod iti amana. Babaen ti tawag iti telepono, inistorya na ti amana.
Akanayon kano ang makaikadua iti balay dagapu iti panag-adal. Ken nangibaga anapan idi ay simbaan, bayat asipapanakkel nga imbagana. Nga adu kano ti pasingked, kailangan na abayadan kadagiti eksamenda. Daytoy akinamadan na ang mga lilaw, iti bukod na nga ama, ket makapaamang ken makapakiktot. Iimaginen tayo ti ama, ang nakadayo iti pamilyana. Agtartrabaho ti si papateg, tapno laeng masuportaran na ida. Sa kelyaat nga awagan ti anak na, tapno agkid daw iti nayon a kwarta. Iti laksid ti amoda nga adu pay ti kwarta na wenno allowance na. Agkid daw pay asibubuslon, ta saan na kayat ti mapukawan iti kinaluho. Idi indawat na ti dawat na, dagusmet a pinatgan ti nakakaasi nga ama. Naitugot a binig, ti asug na babaen iti ismilis, kenalamuyot a boses ti anak na. Ti panangusar ni Liza, ti ayat ti ama na, tapno magunod na dagiti bukod na nga interes, dagiti bambanag, amadimet a talaga ti pagkamangana. Ket maysa a kinaranggas a psikolohikal. Tinakawan na iti pamati ken sapsap ti ama na. Daytoy a panang alilaw, ket saan a simpel a panagsao ti palso, no diket kinakidem iti panangilala, kadagiti tao nga agparparigat para kinkuana. Idinatukoy met laing dayta a kwarta iti uneg ti balayda, napalalo ti inis ni Lisa idi imbagan ti mami, na ati laeng maited kinkuana, ket pamasahe wenno plete agturong iti pagadalan. Imbaga namanen a rumbing, atuladan na ni Ana nga agbalon. Ti epekto daytoy asasao, iti maysa a napalangguad niya isip, akas ken Lisa ket kasla panang sirok tinaruay nga apuy. Saan a may ladawan ti pungtot na? Para ken Lisa, ti panagbalon ket panakay baba, isu ket maysa a tao nga awanan pulos. Ti sirmata no di ti image wenno. Ti panakakita, ti sabali a tao ken kuana. Saan na kayat tinarigat? Kayat na laing tinagan ken tangsit. Nupay dita ket awan pulos, ti pamastrekan wenno, amamo na a pagserbian. Bayat nga agluluto ni Ana, asibabannog amang isagsagana iti makan para iti pamilya, ken balon para iti pagadalan, madlaw ni Liza manipud iti adayo. Saan apudno ang magustoan ni Liza ti makita ni Ana, ket adda akanayon ang maragragsakan iti panangaramid, kadagiti simple, ken nasayaat a banag. Ti kinagagit ni Ana, ken ti panakaawat na iti sitwasyon, ket mangpasayaat laeng ti imahe ni Ana iti pamilya. Kinaapal a nakaro ti linmugaw iti barukong ni Liza. Imbes nga akuen na at ti kinalay ni Ana, ket bunga ti panagbannog na, kinasayaat a panagpampanunot, pinag-ilasi ni Liza ani Ana ti kalaban na. Maysa aranggas amang ilaksid iti bukod na, akasasaad akas anak, iti uneg ti balay. Saan ang nakaiptur ni Liza? Rumuwar isuna iti balay asipupungtot, simbrek iti maysa anapait a panunot. No sadino masapul na ang makaaramit iti maysa, abanag amang dadael iti naragsak kenatal na alangan ni Ana. Bayat ti ipapan na idiyay ruar, nasabat na ti lola na. Insigida ang nagsaludsod ti lola na, no apay nga adda isuna idiyay ruar, wenno asino ti ukukade na. Iti kasasaad ni Liza, amadama ti dakes a planona, si pupungtot ken saan a nasayaat ti isusungbat na iti lola na. Sinaludsod ti lola, no apay amadi na kayata makita idiyay uneg ti balay. Ngem nagpalusot laing daytoy, tapno adayo iti sal sa ludsod. Makita tayo ditoy at maysa a tao, anapnuan iti pananggura ken panagulbod, ket may layo a kilaat uray, kadagiti inosente a miyembro ti pamilya. Agbalin a nasugpet ti dila, ken saan na makasungbat iti nalawag a sirmata na gapu, taamuna iti uneg-uneg na nga adadakes a sipsiputena. Sa diyay nga rud a pinasingkeda ni Lisa ti karikutan, ken kadaksan nga aramidena.
inala na ti telepono sa tinawagan na ni Tito Tom, maysa a nasingpet, ken mamatpati a kabagian ti pamilya. Iti daytoy a gundaway, agpangato manen ti tensyon, ken kapingget ti istorya. Imbes a basta istoryaen laing, no anya ti napasamak ken kuana. Nangibato ni Liza, iti maysa a dakkel, ken parbo a rumbeng a dadakkel a pakasasawan. Imbagana ken ni Tito Tom ani Ana, ket adda kanayo nakakaduana a lalaki. Linuktan na ti istorya ani Ana, ket makirel relasyon iti maysa a lalakian, ket dinawat na, ken ni Tito Tom a pamatian na daytoy a parbo a damag. Inaklon na asigurado isuna, ta asitig da kanayon. Anya na kinadakes. Manggaramid hiti historya a makaikabil hiti dakes, a lawag hiti nasayat a tao tapno, laeng bumales gapu hiti kinaapal. Dita tayo, amang kita ti amakken kababalin ti maysa, a tao adi kabaylan a solbarin, ti bukod na apagkapisan. Iraman na nga idadanes ti sabali. Daytoy a panagpardaya ket, di mabalbalin a maikkan ti rason. Gagem ni Liza, laeng ket tapno pumada ti kalikagumna, a madadayel met ti panirigan. Dagiti dadakkel daken ni Ana, tapampanunuten na ano madadayel ni Ana, sumayat met koma, ti nakakakitada ken kuana. Maysa, an nakalalagip a barliko galuhika, saan ka di? Kelat an napaisardeng ti panagsasarita, da idi tinawagan ti mami, da isuda nga umunig, tanalpasin nga agluto ni Ana, ken mabalinin da amangan. Iti daytoy agundaway, sublian tayo ti kinahipokrita a kababalin. Ni Ana a ginura-gura, naket isumet laeng tinangsagana iti makan, apakanena iti lulonan na. Bayat amang mangan, rumsua manen dagiti napait asasao manipod ken Liza, uray iti ubog laeng ti isip na. Sipsiputan na ni Ana ken agbalbaliw. Ti rupa na iti gura ken saningi asasao. Inyabkas na iti kabukbukudan na nga ay ayaten dakano ni Ana aglalo ti mami. Dagapu tapampanunoten na. Ani Ana ket ginawat na iti pwesto akas pudno nga anak. Sadiyay anay pakita at ikinaapal ni Liza, ket nagtaud iti insecurity, wenno kurang apamati iti bagina. Ken maysa, apaari-ari, amakuna tayo nga isuna, ti anak. Narudnasken, apalubusan laeng, dagiti araramid na nga agbulakbol, ken agpila kadagiti palusot na. Iti paset daytoy a drama, dinawat ti programa, apapiliten tayo apalawaen, iti isip tayo. Dagiti na dumaduma a pagtungpalan, dagiti aramid ni Liza. Kasano kalawa ti madadael a rumbeng na ananusen ni Ana, gapu iti kinaulpit, ken parbo a damag. Anyat mapasamak no amuan ni Tito Tom adaytoy a pamabasolket binig na inimbento laeng ti maysa a nabalubal a panunot. Ti makasang iti panagulbodket saan na adadaelen laeng ti sabali a tao. Dadaelen na anaan-anay, tinagaramid iti daytoy a mismo. Dita at patingga ti eksena, ken makapikapik ti mapaspasamak ti sumaganad. Kasta ti pudno a porma ti maysa analaing a drama iti radyo. Ipakita na kadatayo at ikinaapal, ken panagulbod ket nagubsang a bini a rumbeng a di pagtuboen iti puspuso tayo. Kasta nga rud dagiti makaparugso agalad ken ugali, ti tao nga indatag daytoy na istorya. Aktalinait tay asya liptak tapno amuen tay. Ti patingga daytoy adakes a sinabidung aginandat ni Liza. Dakkel ti maitulong daytoy anapasnek kinaunday a panangamiris. Tapnod ada pay amaawatan tayo. Ti kapateg ti pamati ken kinaimnas ti unig ti pamilya. Ituli tayo adinggen ti sumuruno a kapitulo na. Tapno masungbatan, dagiti sa ludsod nga imbatina iti isip tayo. Daytoy a naunig a panagsasarita, kinapasnek a kapadasan, ket mangilagip laing kada tayo. Kadagiti makaisip a trabaho ti MPBC, Drama Production Center, IDI DZWT 540. Babaen tinalaing a panagsurat ni Steph Mero,
Kini ti direksyon tinasirip ani Virgie Paklay. Ti maibagay unay a musika a kinumpos ni Dante Martinez. Ken ti technical a singed a kinumposo ni Jonary Butaso. Dita agpatingga, tinayrusot a balabala, ti panangamiris tayo ita. Ket agyaman kami tinaimpusuan, apan ang kuyog nyo, kada kami bayat na utoben tayo, ti pudno asarming ti biyag. Agbiag ken mataginayon tinatal na, apan nagkaykaysa ti tunggal pamilya. Ket sapay koma ta mapadaeg ti kinalinteg niem iti kinaapal. Naimbag na oras kada kayo amin,